Horas, Amang Inang, sebentar lagi kita akan masuki ibadah di mana akan didahului oleh prosesi para pendeta, para sintua, dan para calon sintua yang akan ditahbiskan sebagai sintua pada minggu pagi hari ini. Jemaat dipersilahkan bangkit berdiri. Ainang terjodoh hamu sude gabisira di tanah gabi panonda di Portibio sahatulah tohonanmu sahatulah tohonan mi Ainang terjodoh hamu sude gabisira di tanah tohonanmu sahatulah tohonan mi Hudul mahita salahutna. Horasma dihita saluhutna. Sude padita dohot parhalado HKBP Bogor di bagasan lasni roha majakon haroro muna naungro tupar mingguata HKBP Bogor di Tikyon martua ma naro di bagasat Tuhani tapuji matuhata maredehita sian bukwede nomor 557 ayat sada sa rodi ayat tolu.
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu dohatani debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manoru si doi rasi rasa disirang hosa dohot toddi, akaring ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, sailehon matodim nabadia itu bagasan rohanami, saipayan di bagasa kami asini roham dohot hati goran, napinatupa ni anakmu Yesus Tuhan nami, sairamoti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami, midadenggan ni pambahenanmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata, sian psalmen 20 ayat 4. Ai nang pe merdalan ahu dirura linggoman ni hamatean, dang huhabiari parmaraan. Ai hodo madongani ahu, tukotmu dohot batahim mangapuli ahu. Ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon naho bartu patik nai. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon naho bartu patik mi. Amin.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala partalup niroha jalana basar doho, saimar pangulahi maroham midahami, dibaheni sai sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahok kami dukon asini roham, hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujulum, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tuha sesaan ni dosa. Molo tungadong manang isen namar dosa, adong do pangodiat diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holat taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debatana dikinjang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu sadarion tarsurat di pesalmen biduto 24 ayat 10 saha rodi ayat 20 tajahama marsikat sorin. Sai manatap do mata ni Jahoba tu akka partigor jala pinggolna tu angguk nasida. Matua aloni akasi bahem najot dobo ni Jahoba asa disiapon siap kanaon barita nasida. Manganggu hido akka partigor gabe ditangihon Jahoba do jala di palua nasida sian hagugotan nasida sudena. Domoto Jahoba di akana bojong maroha jala ditumpahi do akana fokus tondi. Lanpe parniahapan ni partigor alai di palua Jahoba do ibana sian sudenai. Sai hamate honon ni parjahat do hajahaton jala sai marutang do sugut akka nama kosom partigor. Ditobus Jahoba do hosani akana posona jala dan marutang sugut sudena marka poso sampu ibana. Ido sahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Kur gemende.
taha tidak ko maha porsiaw tay songon na hina tidak ko nilongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumo palangit doho tanu ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubun ni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang suhabubuhan ido tu hatta natumaun na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal doibana di hau pinar silang na tua nua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahuhudul tu siamuni debata Jahoba amanai pargugu nasuhatu dosani disimai bana payung lak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate ahu porsea ditondi parbadia jale adong sadahuria na badia huria hatopan mi halak Kristen akan abadia dohok dia sesaan di dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu sogut daging ni halak naung mate dohok dia nguluan nasora sudah amin. Kor ama
Tikting HKBP Bogor, Minggu 25 Agustus 2024. Tikting Namar Ragam, Napar Julu, Gorni Minggu Tasadarion, Ima Minggu Pasapuru Toluhon, Dong Trinitatis, Topi Minggu, Tugu di Bagasan Tuhani, Napaduahon, Pentahbisan Sintua. Pada hari ini, Minggu 25 Agustus 2024, di ibadah pukul 10 WIB, gereja kita akan melaksanakan acara pentahbisan Sintua kepada 6 orang calon Sintua, 5 orang calon Sintua laki-laki, dan 1 orang calon Sintua perempuan yang telah learning selama 2 tahun. Acara tersebut akan dilaksanakan setelah persembahan, setelah khotbah. Napa Toluhon, Tikting Marbagas, Tikting Parjulu, Naing Majalo Pasu-Pasu Pardongan Staripeonma, John Supriyadi Aritonang, Anak Niamata, Tibul SP Aritonang Nahinan, Tubuni Inata, Kesnida Remika, Boru Pajaitan, alamat Babul Rahmat, Perdamaian Aceh Tenggara, Ruas Ni HKBP Marati, Dohot Orana, Preti Elsana Dos Mauli Boru Sidabutar, Boru Niamata, Hamonangan Sidabutar, Tubuni Inata, Risma, Lamtiur Boru Sihobing, alamat Sektor Piniel, Ruas Ni HKBP Bogor. Pamasumasuo di Patupa di hari Rabu 4 September 2024 mulai pukul 10 WIB di HKBP Marati. Napaupaton keluarga baru. Mamuka Sadarion Minggu 25 Agustus 2024 Tajalo do Gabe keluarga baru HKBP Bogor. Ima keluarga Agus Dariana Lydia Wati Boru Butar-Butar, alamat Sektor Kana, Majalo Pasu-Pasu Pardongan Staripeon, tanggal 10 Agustus 2024 di HKBP Bogor. Nasida Marminggu pukul 7 WIB. Huria Pasahaton, selamat datang di HKBP Bogor. Anggiat Manasida Gaberuas Naringgas Marminggu Dohot Marhuria. Nama ngihut Ruas Napida. Mulai Minggu Sadarion 25 Agustus 2024, Nunga Pida Parhuriaon Ima Elsano Priani Boru Tabunan Naposobulung, alamat Sektor Karmel, Pidatu Gereja GBI WTC Rangkas Bitung Banten. Anggiat Magabe Ruas Naringgas Marhuria Nasida di Huria Natinopotna. Nama ngihut kunjungan gerejawi. Pada hari ini Minggu 25 Agustus 2024, Naposo Bulung melakukan kunjungan gerejawi ke GKI Bogor Baru. Mari kita doakan agar kunjungan gerejawi tersebut berjalan dengan baik, menjadi puji-pujian bagi kemuliaan Tuhan. Nama ngihut. Di hari Minggu 1 September 2024 pukul 19 WIB, Patupani Parhalado HKBP Bogor do Pangapulia tu keluarga ni amata situa DJ Ambarita Boru Simajutak, alamat Pondok Rumput Ganggurame Etetolu RW 10 Tolu nomor 12. Nama ngihut Dewan Koinonia. Seksi Sekolah Minggu. Pesta Parheheon Sekolah Minggu. Pesta Perheheon Sekolah Minggu gereja kita akan dimulai pada hari Minggu 1 September 2024 dan akan dilanjutkan dengan berbagai kegiatan perlombaan di Minggu tanggal 8-15 September 2024. Acara penutupan akan dilaksanakan pada hari Minggu 22 September 2024 di ibadah pukul 10 WIB. Diharapkan kepada seluruh anak sekolah minggu berpartisipasi dalam acara tersebut. Nama ngihut
pertanian sektor. Hari Rabu 20 Agustus 2024, sektor Judea dibagas ni keluarga Katabba Boru Nababan. Sektor Horeb dibagas ni keluarga Tepa Jaitan Boru Pasaribu. Sektor Hermon dibagas ni keluarga Asilalahi. Sektor Sion dibagas ni keluarga FNE Butar-Butar Boru Manurung. Hari Kamis 20 Agustus 2024, sektor Jaitun dibagas ni keluarga SM Syahan Boru Simajutak. Sektor Betania dibagas ni keluarga Nyonya Sialagan Boru Nainggolan. Sektor Jerusalem dibagas ni keluarga M Naga Boru Pasaribu. Sektor Karmel dibagas ni keluarga F Situkir Boru Malau. Na perpudi parhepengun. Saldo 16 Agustus 2024 447 juta 21.430 rupiah. Pemasukan 74 juta 84.542 rupiah. Pengeluaran 45 juta 899.285 rupiah. Saldo 27 Agustus 2024 471 juta 206 rupiah 755 rupiah. Tikting tambahan meninggal dunia pada hari Sabtu 24 Agustus 2024 telah meninggal dunia di Bekasi Timur, yaitu Bapak Togar Rapilion Lubat Tobing SH, Opu Si Philip Doli, tutup usia 60 tahun. Suami dari Inang Rosilina Larosa, sektor Karmel, Rumah Duka Adian Nasonang, Bekasi Timur. Pada hari ini Minggu 25 Agustus 2024, gereja kita melaksanakan ibadah minggu di Rumah Duka Adian Nasonang, Bekasi Timur, yang dipimpin oleh Pendeta Rudi Nababan MTH, Situa S. Nainggolan bersama Sintua Sektor Karmel. Masuk pukul 10 WIB, rencana pemakaman pada hari Senin 26 Agustus 2024 pukul 1 siang di TPU Pedurenan Bekasi Timur. Gereja mengucapkan turut berduka cita, kiranya Tuhan Yesus memberi kekuatan dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggal. Songoni masa nitikting na buhu jahami na suhu jahami, buhi mata jahat ditikting nang adong dihita na nibagyo ni situa masing-masing. Horas Molate. Mengasihi
dame ni debatan na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas nihuria na hinaholongan itu hatta Tuhan Yesus Kristus hatani depatana gabe barita nauli di mingguta sadarion minggu pasapulu teluhon dong Trinitatis dienet sian surat ni apostol Paulus mandapoton huria Efesus bidu onom mamukamai sian ayat 10 saha rodi ayat 20 takasma payuti hutamu asa ujaha hutuhita songonomma didok disi dukon nii gabe toguma rohamuna di bagasa Tuhani dohot di bagasan hagogo onna natugui solukon hamuma pahean sijata nasia debata asa taralo hamu uti-utian ni sibolisi aidada marukil hita mangalo mudar dohot sibuk akka harajaudo akka parhuaso akka sigonggomi hasiangan hahulomonon akka toddi hajahaton na digijangi dibaheni jalong hamuma pahean sijata nasiat debata asa tarbahek kamu mangalo di ari najahati jala hot jongjong dung di patuduk kamu sasudi atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan di goting muna akka naung manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani marsipatu ma pak muna laho mangkaringgasson barita nauli pardamiani akup ni sudenai jalo hamuma lobbu-lobbu haporsiaoni hai topak kamudo marhite siani sude subia api ni parjahati jako kamu manang tahuluk haluaon dohop podang ni toddi ima hatani debata martangiang mahamu mardongan sadok pangidoan dohot elek-elek di bagasan toddi manang sadihari pe huhut ada sakiton nok tamat namar Kristenon hamu pe calo situai do pe hamu noeng da nak penang baju tohonan anope baru situa bolong cine so tungarong di rohamuna sudah sintua dak polarik kok belajar itu salah total terus belajar nak penang melewati proses learning ham dak sedia rupi udang gupe si persiajaramuna sikap tingkah laku pabahenan haringgasun dot akka nasing neh songoni do hita kamang dot tamu kenang sekali lagi hidup orang Kristen adalah hidup yang terus-menerus berjuang, bukan hanya berjuang melawan serangan-serangan orang-orang jahat yang ada di sekitar kita, tetapi juga berjuang melawan serangan dari kuasa-kuasa jahat yang bergelut melawan Allah. Ido dipaingo si Paulus, dada holan akka panguasuna di Portibion ala yakka toddi nasotaida secara kasat mata. Alai mengulang di bagasan roha doh pikirata. Peperangan kita bukan hanya peperangan melawan penguasa-penguasa duniawi ini, tetapi juga peperangan melawan kuasa-kuasa iblis yang bersembunyi rapat-rapat di dalam hati dan pikiran kita. Kalau kita lengah, molo sojamo do hita kamang do tamu kenang. Itu nama baik kita. Boy gabe talu tang monang be. Karena itu firman Tuhan mengingatkan kita
Pesan pertama, berjuanglah dengan sungguh-sungguh di dalam perjuangan imanmu. Amin. To kamu juga go. Amin. Amin. Tangaruk selai natamat na merkuriau. Terus berjuang. Agak lengi sedih. Memang dana ikut tangis dua teh asa bertumbuh. Tole mak kita nama saya sian nama mek dua teh. Bahkan nama saya mungkin tiki mek tahulan nama nganggu kilo sanita betul. Berjuanglah sungguh-sungguh di dalam imanmu. Suatu ngarong nama dokko na nunga masuk kau tu korama nunga bedak polariko biar Umar PhD salah. Wah termek kamu. Udah turmuru kamu anu dah. Bertobatlah bagi yang bertobat. Amin. Ya, apa nama dokon nama ini binereng maju hari Jumat nate. Tabahan maju absensi. Masuk kau kor gemendeng gak perlu lagi aku beribadah salah. Situa anak polarikop biau majahatan ide mata salah. Aringgas biau minggu padi tanamilak polarikop biau martangi yang salah. Karena apa? Nguluton dakola sonari marsugut dohot minggu naro bulan naro tahun naro manak 30 tahun naik tahirim dope hita mengulu di portibion. Amin to kamu juga gua amen. Kecuali bolo tarok kodang be padita tokin nai na mau. Alainak pe tokin nai ikut tapasah do ngulut tatu Tuhani. Bidu dah. Jadi saat rodina menghembuskan napas yang terakhir kita. Kita terus berjuang, berperang. Berjuanglah sungguh-sungguh di dalam perjuangan imanmu. Odo nanaing odol honon nitur pukotu kita. Alanido didok di topik minggu gabe togu marohamuna. Di bagasat Tuhani. Togu hot di bagasat Tuhani. Jalai maju tu kita kamang dotang wakainang alai bohado asaboi togu pad ditanami hapor siaonon. Bohado asaboi togu pikiranon. Bohado asaboi ho martangiang disodok kamang dotang wakainang dipajojor tu kita jala diaya 10 sara di dokosi Paulus solukon hamuma pahean si jata nasiar debata. Asa taralo hamu uti-utian ni si polisi solukon. Berarti harus bergerak dang boy holan lipat tangan dang boy ikon aronggo. Acak kita respon yang sangat luar biasa. Tasolukon. Ai boy hita marpahayakan da tasolukon do pahiatai. Ida tahaya kamang do tama kenang. Ya pasah hopamu. Mana kola di pihak kamu nak kanik setiap birupani kabaya munai kola martangiang kabaya masuk mahu arong barang arongi manang narong ko songon nahohom doham tasuluk ko dokan kita may makai bahamu nak kaningan akacalo situay bodo peda nangi berbaju nabotar kamu 30 tahun kamu, 50 tahun. Alina pasti odang adong gope ono 5 tahun on. Ayo pena pasti. Anggo odong ono 5 tahun langsung peciukan. Kalau mah jalot honan langsung ini detik peciun. Jalot cicin. Omma. Ada mungkin kan. Baru taburu songon namo po. Bahamu naon jo anggo halakona terbiasa lakona yang gua kamata inata situ na burjona terbiasa. Baru mohop bo. Mohop. Medot. Baik dah. Kunido terus ngon natongam. Ekilibe ko tongam. Kubudo. Bido dah. Tuinat tape. Aku ni tunggu jo labok sa helio pe. Ko labok jo. Inat ta situ atu amate. Be ko labok jo. Ate dah. Ina aga ya maktabun yake. Bido majalo tohonad dah. Ya anon. Tabudo kan? Nama jalo hai. Nama jalo baju tohonani jalai majuju tu ita kamang dutang melak tasoluk kon pahian ni akah roa sijata pahian sijata di debata naik ke soluk kono tanong mamanang piga di sod di kuari si Paulus na parjolo marhohoson hasitongan di gotikta hohos ikapingkakan di sodo
di pinggak todo. Om makamang dota makenang hasitongani naikon hohosonota ika pinggang manang hohosi melekat di pinggang kita sehingga kita bisa bebas bergerak ke sana kemari. Sauhingo dape nama setiki metami pajojor hotangarong gope hohos. Tarho nama nur hohos jadi bayuni do nama sedi baninuk teli parastiki. Buha mahami kami mek do kan aru piga hami marjojor mek lau tu gereja mak berbedai mak itu ngadalan itarik anggiku mak bajuku dohot sarawah lukan ponggol mahosor ahon bayono beseningo mabutini pasojorkon itu kan mula-mulana itu pada batama bola ni dingok be ayase menyo pahobi ba hohoson kan itu asa unang mapiut biru dah dang bebas be alahita nakaning molor idokon marhohoson hasitongan kita bisa bergerak ke sana kemari suang-suangani makamang dota makenang hakristenotai ikat pinggang kita adalah kebenaran Allah sehingga kita bisa bebas bergerak tanpa rasa takut dan gentar. Lihat gua apa didokon perumpamaan berani karena benar, takut karena salah. Mula barani kita, berasi tonggo kita. Jadi dulu ni ala Kristen, jangan ada yang penakut, harus pemberani, baru berani merhua. Maka jongjokon hasitongan, jala ido tugas takamang dota makenang molo hoti tadi hasitongani di kebenaran Allah. Ima tahohoson, ahap ya kamang dota makenang pasti kita akan mampu menghadapinya. Namangihu mamoseta solukoma baju-baju pertahanan ima hatigoran. Ngolu namar hatigoran manang na berkeadilan idon na tuk mangalo akka serangan-serangan sianaka jolma perjahat. Satu-satunya cara untuk menangkis setiap tuduhan-tuduhan palsu yang dilontarkan terhadap iman Kristen adalah menunjukkan betapa baiknya kehidupan orang-orang Kristen karena ia hidup di dalam keadilan Allah. Diterida mahita siutuk Yesus molo tasolukon baju pertahanani ima hati gorani gabe jolma partigur mahita saluhna ameto kamu juga gua amen amen ayah do ruang gunana gabe jolma partigorin namu sukun unang lupa munata jahan kaningan na di pesalmet tulu pelopati ipa jojor par pesalmet akka partigori na berkeadilani di palua de batasian hasosahanna di palua de batasian ragamnya kepergumulanna jidang mariswa kape molo gabe jolma natigor hita parhatigoran na denggak kita jalaido kamang dota makaenang juju tu hita ni ala siuto Yesus Kristus asamia mahita di bagasan hatigoran manang keadilan ni debata AHP senjata di basi polisi tidak akan mampu mengalahkan kita ala nungga dua tetium nakaning parhasitongan napaduahon parhatigoran jol mana sitong mahita jol mana tigor mahita di perjalanan ninggulut tahun dari dadoi di perngulusi ganupari napatoluh mamusia kamang dotamu kainang didokon diturpukon marsipatu haringkason mabaritahon barita nauli marsipatu sudiru hita teh marsipatu naik kan masih bereng simat jojak ngabejo marsipatu lo kan ido asura yang marsipatu hita kaki ayam mungkin agak terlambat dolang kata biar hona suga ala marsipatu terserah sepatunya manang narga 5 juta manang narga 100.000 manang narga 50.000 manang nong buka tutup manang dadiai dapeting marsipatu botomu buka tutup ijulunei ala buka limne kan merdala ni buka tutup musek songon ni terus buka tutup buhamu kainang marsipatu tikka do upaya ngok doaka ainatan ni calo situon unang mojo marsipatu tikka hamu nasi ni hane tikka ne mulu merdalan tak tuk tak tira jami kateri dari sana terbigi di sana tak tuk tak agak nalepes majo sotung tergali ciran noni sokan agak licin doi manang dia petah ngake sepatu
Manang nasi patu aduk telina, manang nasu merteli, manang nadia. Tetapi itu membuat kita bergerak bebas. Taburu na marsipatuan. Tabu. Jala iro kamang do tama kanang goparana marsipatu haringkason. Lahuma baritahon barita nauli. Songoniro nguluta si uto Jesus ikon ringkas mahita mabaritahon hata ni debata marhite parange narengganang gona beto kamu juga go amen. Kurang go be amen amen. Toho hamya kapadita marjamita. Ale ulau marbarita nauli dakolat tugas nami. Tugasmu dijabum, di parkarejuammu, di punguan, lotak kanasing ne. Jadi sudah kita bertanggung jawab, amaina. Baritahon barita nauli hatani de bata jakahon itu kageleng mutakapa hukum. Salah donatoras. Molorak kyari jahahon hatani de bata tu gelenga. Salah. Salah donatoras. Molo saya holang sesugut saat tuborngin holang napa toton YouTubeon dangi parwao begeleng ji bertobat mahita songni nak kamu ate dah kamu paonong lihat ke saya jangan dulu nunduk kalian bukan mertupul akan mertupul songni kan itu bahasa uduk-uduk na mertupuli ya makuraka tok natar pasu-pason itu rina. Itu semangat jatuh ngati. Baritahu kamu barita nauli. Alai so tungga bila sidoko kamu anu di sermon bidoko namang nguluan marbarita nauli. Amang padita nami hami majo marjamita minggu pukul 10 murang bujot to. Anom mai kan. Marbarita nauli dalam arti marita sikap. Patudo sikapmu songo situa na bertanggung jawab. Ingat awazar tuamui orokol ingat. Sintua bukan kekuasaan. Tetapi sintua itu adalah pelayanan. Sesudah kita mapoto dah, akamang dotamu kenang. Sintua sekali lagi bukan kekuasaan, tapi pelayanan. Jangan ngarong bestilah mangarekes, betul-betul mangarekes. Tarekes mapat di tahun nasi pida ina kan. Eduk pida padita baru mesti padita. Ayo lucu nak kan? Pidamu. Romusai mapadita. Ullo sokam marohani padita na beruon sian nalawi. Ujungnya disol-soli mah betul tapalau main na musai robe kan? Tidak kan. Yung unang aha. Unang masyaloan mulubui kita bersama-sama melayani di tengah-tengah gereja. Amin. Akasitua majoro calo situa mangalusion. Amin. Asalas rohani ruason. Suku majau makaruas ni uriana burju. Ay molo dame hami padita do situa. Las do rohamuna tahe? Bah urang gugur bisa orang las do rohamuna. Manang narong komandok yak kamu. Diga pihang berbedai. Inor bani paimei mas pi berbedai. Bahamu korame las do rohamuna molo dame hami. Ido. Ba ido. Olo tomas mamu situa akan nabu ido be. Angkona badokola. Taburu situa mani. Bering juni tabuni kan. Ayah gudang noai akasitua di gereja ton tanya kok kamu mah asa terus mertaba-taba saya hurang rupai martibak kok gudang ni torop ni ruas tamar 1350 sekian HP hitam marono 10 rupiah rate si sekretaris nami ono 10 rupiah diro namurun po sekretaris taman nama jahro baro apiga situa ono 12 di luar nami do ya teh di luar na peciut doi ido kurang rupiah kurang. Beko kamu mau 22 halak mertibakku 1.300. Mamolo 1.300 dibagi 22 per matematika sedia doi. Ayatar sekian mai, itu kan. Manaksui alusna lebih cepat otik B. Jadi kurang kau situ. Jina terbuat dong mulu gudang situ amar sermon. Apalagi kami di son. Bahkan arong naik situai kuraka atau parisela samang marsermon ini nak itu pun hai marsermon masuk pukulonom na julu orang arong mermusik nuaing aka calo situon amar musik kami marede IP 22 ayat na julu kami olah sa ayat do ayarong gorong kapadita nama saya di dangi bawa teman hari ede ijo ma padita fungsional uparado pe padita fungsional lon dangi bawa teman hari ede
puji pasang baru mah paditari soton ay markuar hujino huwa sama nari ede do begabi parado sanau inna kan jinang betorong nama musik jitu buru hai mari de mulari ari selasanai duka bisi mak bahas terpuk duka bisi manga sumajo satok kinate manga sumajo satok kidang dida mata dida roha diaka titik bawa matong isang ahon nih kaparisak maksud duk salpi masuk mahami muse aka informasi sektor mak tidak medo tebudu tebu jalahami ba diusap kami dong mulubui selebat-lebat na iro teh selebat-lebat na pukul sia iro teh pukul sia selebat-lebat na mulak masuk jam onom mulak jam sia hiaru kami arong dongan terlebat ro HP selesai sermon nami ipikir pena istirahat barang masuk ke pita perdita nami berdua masukku ya sabis be sermon ala terselesai pukul lalu tebu dah kamu kain nang ison noeng na kamata situ akan ale memang si arung kain otong jeng mula tok mula amatai kan tumben na sosial modoh gabina gabi holo mai paliling-liling di posan pasang mula dope amang anon gisuk kuninata tumben songon na cepat sermonnya biasa na tong na julu ni na julu aku bote dah olor 1 jam 12 mar sermon bahkan 1 jam sada pagi bahkan olo neng muru misina ninna dah laku boto tikos ni jadi tak pola te las ni roha do namarahon namarhala do jita bodo dah jadi isi na berminat gabe calo situa atau emak dihubungi situa sektor nak betul bodo api situa nama te jala hola situa do setiap bulan Desember anggoi bulan Desember turin halako dutin majalo si palas roha idot dong situa di jadi mulu buat ke situa naik hitungi mulu naik bulan 3 naik teh bulan walu September Oktober November eliling may dang budo pedi bagi sonare no enar mungkin bahasa si palas roha alai do ikolas do rohani situai baenon ni huriai nungalu jaibana nyon nama mata-matai ruason nungalu jaibana na semangelek-elek ruason mangido pelea bulananna nungalu jaibana mangelek-elek ruason beta merminggu beta tu so banangku apala las rohana sehali sataon jadi unang muru kamu situa munarame to kamu juga gua amen urang gogor bae munai amen alai tugas munak ke situai biru dah ani bela hamunangi atau lemak erok kepat ditar ni muruki balom-balom nami mak dao tugas muna di jemu loro mat jalo saya silo rak memang merek situ saya nunggu ruas na jeng pilih bulan muna inang nakan kan sudah ku kasih HP 5 tahun nasal puru leon terus HKBP ini uang terus inakan ayo masa HKBP uang terus dan itu terus uang. Bah memang roh itu tugari jon ikut pasahat do pilihan. Itu tanggung jawab nih huria dah. Pasahat to pilihan na tu bata marhite huriai. Tu dia benon na pilihan ni biaya operasional. Ekat tabu mani di berek kamu. Dak pola buket debe amangial benon ngakarus ni huria arung wanonet de inakan nyomme. Baru berek kamu nakat tengin di sini kan. Saya ngi bereng-berek putuki. Mungkin saya orang orang marah putus ipsi iputu putih. Listrikon asio dotakan asing nai. Kita membutuhkan biaya operasional. Deh. Molo dengan operasional ni huria, pasti dengan donangaka pakubasio naka pelayanan. Ido nata tingkaton, ido rikol niaka situa ditabai di tengah-tengah ni huria ton. Molo boy situa ba maksimal masa 5 halak. Tanggung jawab ruas na sektori. Dongan nasa sektori saplimon baru rocker mamuse. Asitad. Piga sinuk kuna kasitu ni hari tangnya koko ruasmu. So ni amang ala ni gudang nga ina kan. Arong go sada situa 100 kakak. Ruas na di sektori. Wah benon nabe. Pengot to ni. Jiunang nya nate. Bahasa ai hamu akaruason molo dio
denggap pakulingi ruasi nalasa dorohamuna. Nalasa dorohamuna. Ingat tamu ida, ingat tamu non yak situa baru ate. Ya. Harus rajin menyapa ruas. Apalagi keluarga, apalagi yang ke ibu-ibu ate. Dah, senyum, unang idok ke ruason. Asing inak dari situ nate, holan nasib, holan namurking, pinak kulingan, memeus, dibereng, holan na bolang-bolang. Tak suman inak dari situ, wagi amang milih ba. Aki unang manya songon yaki, konang maneron toho monja inat tani situ, inat tokinat donya situ sia namatai. Koni manyakan alani burjuna, jeko burjudo hamuda, anggua amat tani situ burjuhia do ibanina dunia situ alega be inat taima. Alenak pesongoni na burjuat do amat tani situ amasuk tu korama. Amasuk tu kemende. Ai datong. Tu dia masuk. Ya malah harus masuk ke korama, ya kan? Suara pigah munah hurang guru nami. Suara dua, suara tolu. Bui mando dites amat tau siada ke. Tabah menjangkutan mula siada. Itu dia datong. Asetor asetor melapak suaraikan pemujian ni. Alai napas dia kamang dota mak unang masih surahan ngolutta naing mahita menjadi contoh naing mahita pataridahom nadinggani ida kamang dota mak kena ngolutta nakaningan asa tok kita pataridahon hatani de pata marhite parangi namangihu mamose majalo lobu manang perisai iman yang dimaksudkan di sini adalah keyakinan penuh kepada Kristus. Molo merdala do hitarab do Yesus. Di situ hita kamang do tamakenang di palua sian ganuk ragam nyak kaparmaran. Alani saya tatap bortabori ma hapor seote ganupari. Amet to kamu juga gua amen. Amen. Tabor taboriam. Asa torusi bana bertumbuh. Auro konakani ngada kita ini terus berjuang setiap hari, setiap saat. Alani do hapor seote tatap bortabori baru tajak ko mamose tahuluk haluaon doho podang ni toddi imahata ni debata haluaon na pinatupan ni Yesus tuhita mangalehon hagogoon laho mangalo dosa hajahato jala hata ni debatado nagabe si jata dihita mangalo nasa hajahato ni tanpa firman Tuhan kita akan cepat kalah. Alanido unang marnalu jahamu majaha hatani debata saaya pea maksadari sangat luar biasa itu ido menne dibagi hon HKBP almanak asa jahamu doy ido menne segudang akarinungan nuaing kan jahamu renungani manangi sepetahong nalomoni rohamu nama jaha renungani terserahmu dah terserahmu alunak paring gesuhamu 20 masuk renungan 20 jahaiho Buru nugabi suguru hamkan, eliling mon, arong ko pesaranay unang, pili sada si jahom nabui mabain magudang hapor siyom. Asa hata ni debatay hot di padalaran ni ngulum, baru naparpudi do ko si Paulus senjata yang terbesar adalah doa. Omay, martangiang. Berdoa harus terus-menerus dilakukan, berdoa harus dilakukan secara sungguh-sungguh, kemudian berdoa tidak boleh hanya untuk diri sendiri, tetapi juga untuk orang lain. Akada badiai, tanya kok kamu akadongamuna. Manangi sepetahongani, akana pogos, akana susah nasomar diha-diha, bahkan akapangula, akaparmahan, akanelayan, akaguru, akadokter, akaperawat dotakana singnei. Kita doakan. Pasar warikot tanyok kono ni padita nami. Namuru pani. Ibu hitamangan. Molo sorok bangula. Dong boy. Kan narong go bangula. Boy mahita menur boras. Ibu hita sehat molo sorong dokter, narong go dokter mengobati hita. Bu hita malu. Ibu hita malo molo sorong guru. Narong do guru mangajari hita gabita boto diasah terus nyo pikirat tahun bidu dah do takkan asen tanya ko kamu noni isa dok pertibion asa di pasu-pasu debata ino neng donon di si Paulus jala ima tugasta jala ima ulauta ima jauh-jauh tu kita di minggutta sadarion asa unang mamorot tita san hata ni debata doho sian pertanyangoni lumubi madihamu amanami nanami nanang majalo tohonan na situa do keluarga tetaplah hidup di dalam doa. Dah, unang doko kamu akainang kan amat tanya amang sintua. Mereka lah berdoa enggak ikut aku, salah
ko dohamu. Song ido ko amang ainat taru situa dak pola roho tau martangyang salah roho iko doho do rap martangyang ido nagabe si jata no balga di kita laho mangalo subiani si polisi dosong inang keluarga las marohamuna aja kamang da betau makainang majalo tohona manang nasida di huriata sonari nong leleng nasida learning marsi ajar jala di sido las nirohata tabba mabilangan di situa di garijaton memang arong gope calo situa ala na pagudaku ala na gudang calo situa gope hubagi hami nama calo situa kelas A kelas B kelas C jahalako ma kelas A baru no mangihuman no muse sian kelas B dan itu baru mangihuman muse sian kelas C so ini mah ibekamet asal terus martaba-taba saya si doroha di sada sektor hola dua situa na manaksi hola sada kan kurang gudang misalnya di Kapernaum nak peciun nama situa na calo situa dope sada ini kan HP gudang ngiruas na kutab dope kurang dope do tak ka sektor nasingnya alani di pasu-pasu de patama hamuda ala ingot tamu salinari sintua itu bukan kekuasaan ingot tamu tetapi itu adalah pelayanan asa martoruk ngiro hamu melayani dah ale molo dirajumi hamu doi kekuasaan hola nama ngalo mau lemu lomo muna je unang arok situa satu meja dah arok situa satu meja aku padita agak keras doang molo songoni molo ku boto situa mangat meja kepala di keluar ido api ga songoni situa di huria na hubasi ale isot nangarong keluar terus palau doi aida ngarong guna di situa molo mamas tak meja pakin akan hirana meja nih meja ni huria kan heping huria manu hori je molo ituntut tiba nasa sitonga telah rusak karena kau pas tak meja ini inilah buktinya meja ini sudah turun sedikit beberapa inci ke bawah karena pas takmu molo ningon je unang ngarong dah sotong ngarong kamu songon niate bah aja do ai songon na olo rohamu olo unang olo mamas tapoda harus berdamai terus berhati damai oleh namu jatong hamu napa onom itu dah olo sini butini lomokku Amerika dua mesotungi mudang bu isongoni siapapun pendeta di sini ya siapapun pendeta dongan ni padita dong hamu mamata-matai mangaramoti manugunog wakaruasi aidak kadalanan nami hamuna 1.300 kakak dinganan na meragami eso na saja bo si 1.300 son meragam bedo bagas na sektor nape do bedo situa marong isi dongan ni padita alani do selalu tetap arong koordinasi jadi selamat madi hamuda aburjo kamu matohona munai nang suni keluarga tangi aku kamu akai nangda molo marageda amat taon nang ido sotungi menon so tung hudul hoi pudi ibekuan non ni mu mantok salah sini mbuti ni gabi terganggu dan nong aniate dah gabi terganggu jadi iko kuat do hapor seon dah iko kuat do hapor seamu ai sarong gua karua son mulu mar minggu senai tol buti ni bereng situe na buti kan habis kita yang dipikiri do songono mai bekko api tua wa tege birugi iru yang dipikiran lagi song nebering ya budi bagabi ganggu aronggon ruason auro koto amu inangi darah tinggion manok po darah tinggi ne bisa manggu wit hirana mai mata inna butini kan bunak polate aronggon nasiolan noduk aronggon nasiolan nama kata hatai aronggo sedi aronggo ro ruas songoni ro tu gereja sian naro sahatuna mula amen ola nama kata hatai sebenarnya tak nah dia hatai saya dong doi alai jangan terlalu terganggu jong jokoi son arong goto di purbadia nama dongani nama ngaramoti amen alani tatangnya ko makamangda asa margugu nasida laho patupa pakubasion di tonga-tonga ni huriata lam bidang pakubasioni lam marsanga debata amen mulate matuhat diatam na pengotok kami asa tugu hami di bagasako di bagasan hagugu umuna tugui jala asa husuluko kami matuhan payan sijata nasiako
lahu mangadopi ragam ni elaila ni sibulis doho na jahat asa magudang haporsion nami lamar sangap po. Molate madiho Tuhan. Paso-paso mahami lumobiak karuas munaromar minggu di tikyon marsugo doho sa minggu tujolo. Rapok ko man na sida Tuhan. Toktong na sida manulukon pahian sijata na siya ko. Diragam niya katantangan na niyarupan na sida di perkarijuan di lingkungan doho takka nasing nay. Paso-paso man na sida lumobi ma Tuhan. Akka amanami inanami nama jalo tohonan hasitonna sadarion ali Jesus tuk doa sini roham mangalihot tuna sida gogo laho mangulahon pakobasion nai hombar tu hatami sahat ula tohonami naing masahat ulahon nasida Tuhan jala di bagasat dami nasida laho patu papakobasion naksuni keluarga merlas di rohan nasida Tuhan di nama jalo tohonan hasituan sada siat tonga-tonga ni keluarga nasida lasongoni maka ruas munamar sahid nyonya sigalingging boru si hotang esagala inang situa boru sinaga amang ihuta barat boru silalaki do takana sing nena so tersurak guarna Tuhan di buku tiktingon ali Jesus porsia dohami di patoguho rohana sida maka porsiay hamalumon nasyakko nagsongonyak kana marsita onon ho mana mangapuli rohana sida atong hupasat kami mangulo nami jala hatam nakutangi hok kami Tuhan surat tumay bagas tu hati-hati pusu-pusu nami doh rohanami huingot kami hatami huangulu hok kami noni ariat doh borongin di bagasa Jesus martangnya kami tuho amen tajaloma tajak kumahatan di debata marid di mahita laos tapasa mapiliata Bagaimana diriku
nuaing masuk mahita tu acara napasahaton tohonan hasituaon marede mahita ditiki marede laos Roma tujolo amang inang calo situa do keluarga mangadok tu altar marede mahita. Tabegema di jahahon aturan peraturan HKBP taringot tu situa na jinahahon ni Sekretaris Surya. Aturan peraturan HKBP taringot tu situa. A. Pangatusion situa ima na majalo tohonan situa sian HKBP marhite-hite Pandita Resort Khobartu agenda HKBP. B. Syarat gabe sintua ruas nama melehon dirina gabe sintua di Huria. Naringgas marminggu dohot mandohoti parpadanan nabadia. Naso hasurahan pangalahona. Naumotikna marumur 25 tahun. Hipas roha dohot pamatangna. Mamulus pendidikan naumotikna SLTP. Nani pilit ni ruas yang tonga-tonga nasida tinotopon ni rapot parhalado partohonan. C. Ulaonna asing ni natar surat di agenda HKBP. Patupahon pandidion na hinipu. Patupahon statistik ni ruas ni lungguna manang wikna B. Madohoti sermon dohot rapot ni situa. Pasahaton pasu-pasu sopola mangapehon tangan. Hamuali akadongan na sahuriaon di ida hamudo nuaing dongata na jongjong dison na itapilit bahas situa di tonga-tongata. Naing pangidoon na sida ma pasu-pasu siang tuhatai asamargugu na sida mangulahon ulaon na sida. Atong tabege majolo pangaripunan ni ulaon ni situa. Pangula ni huria do nasida mamata-matahon dongan akka na pinasahat tu nasida
dohot mangaramoti parangi nasida. Molo deboto nasida na hurang ture parangi ni manangise, iko picangon nasida doi. Manang pabon nasida tu guru, dohot tu padita asa di pature. Madasdas dongatta tu permingguan, dohot manakasi alana ubain nasoro. Madasdas anak boru sikola asa odop ro. Manikir akan amar sahid jala paturehon narikot tu nasida doho nasa natar patu pasa. Alai narumikot pasi ngoton hatani debata tu nasida doho tu mangyakosa. Mangapuli akan amarsak paturehon akka nadangol doho napogus. Mangapuli akka sipili begu, akka parugamona asing, dohot akka nalilu, asa dohot marsaulihon hangoluan na pinatupani Tuhan Yesus. Mangurupi paturehon akka guguan, dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope hamuna hina holongan naing takas botoon nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaun hasit tuauni. Dibaheni alusi hamuma nahusukutonon tuhamu. Naolo rohamu mamarangehon parangi natama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Naolo rohamu majalo ulaun hasit tuaun songon nahupajojor odeng tuhamu. Naolo rohamu mangaradoti sude sian nasaroha dohot sian nasa gogomuna khombar tu hatani debata. Molo sadarohamuna mangoloi jala marpadaton sudenai di jolo ni debata doho di jolo ni dongat taon dok hamuma. Nats penabisan penatua Ripkaha Silangit pada hari Minggu 25 Agustus di Gereja Huria Kristen Batak Protestan Bogor, Resort Bogor. Gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu. Jangan dengan paksa, tetapi dengan sukarela sesuai dengan kehendak Allah. Dan janganlah karena mau mencari keuntungan, tetapi dengan pengabdian diri. 1 Petrus 5 ayat 2. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Ale Rika Haboru Silangit. Upasaha matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogoron marhite-hite goar ni debata ama. Dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohok goar ni tordi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhaka Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di purbadia maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion asa marsangak debata di tonga-tongani kuriana. Amin. Surat penahbisan penatua kepada Ramses Ari Firman Manurung. Beritakanlah firman, siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah, tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. Dari 2 Timotius 4 ayat 2. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah
sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Ale Ramses Ari F. Manurung, upasaha emma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogoron, mar hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite-hite tod di porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangat debata di tonga-tongani huriana. Amin. Nats penabisan penatua bagi ucok sahat monang manulang. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Dan aku telah menetapkan kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah. Dan buahmu itu tetap, supaya apa yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku, diberikannya kepadamu. Yohanes 15 ayat 16. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang terus terang memberitakan perkataan kebenaran. Ale sahat monang manulang, hupasaha emma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogoron, mar hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhatta Tuhan Yesus Kristus mahamu mar hite tod di porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangak debata di tonga-tongani huriana. Amin. Nas penahbisan penatua kepada Jimmy VP Hutapea. Karena itu saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Dari 1 Korintus 15 ayat 58. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Ale Jimmy MP Hutapea, upasaha ma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogoron, mar hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata amani Tuhatta Tuhan Yesus Kristus mahamu mar hite todi porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tongani huriana. Amin. Nats penabisan penatua bagi parhehean siahan.
dan jadikanlah dirimu sendiri suatu teladan dalam berbuat baik. Hendaklah engkau jujur dan bersungguh-sungguh dalam pengajaranmu. Titus 2 ayat 7. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran. Ale parhehean siahan, upasaha emma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan AKBP Bogoron, mar hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata, amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu mar hite todi porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangat debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Nats penahbisan penatua kepada Julianto Ambarita, karena itu jagalah dirimu dan jagalah seluruh kawanan, karena kamulah yang ditetapkan Roh Kudus menjadi penilik untuk menggembalakan jemaat Allah yang diperolehnya dengan darah anaknya sendiri. Kisah Para Rasul 20 ayat 28. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Ale Julianto Ambarita, upasaha emma tuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Bogoron, mar hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia. Amin. Sai di parrohai Tuhan debata, amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu marhite todi porbadia, maka burjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadarion, asa marsangat debata di tonga-tonga ni Huriana. Amin. Pangidohami ma Tuhamu, amanami nama jalo tohonan asa mangadup ruas mam. Hamo aka dongan na dihuriaon, jakko kamuma nasida di bagasat dame. Sude mahitaom manggogo tumangyakon nasida, asa majadi ulaun nasidai, huhut makorhon hasangapon ni Tuhatta. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, mauliate marohanami tuho alani asi ni roham di akka dongan namion. Saita bai ma tu rohana sida akka sileon lehon ni todi porbadia. Asalam marroha jala margugu nasida mangaradoti tohonan nasahat tu nasida.
Asimaroham doh disude ruas ni huriamon. Asalam hot haporsion nasidabe jalalam ture parangina sida mangihut toko. Sungguh lima rohanami asa masih haholongan. Unang adong si picangot dihami. Asa lamrarat harajomu jala marmulia goarmu nabadiai. Amin. Udul ma hamusaluhna. Acara selanjutnya dipandu sekretaris. Tabegema kor niaka amatainata sian calon situa grup B doh grup C.
Sahat mahita tu nama dukhata na parjulu sahalak utusan situa naung majalo tohonan upasahat tami tu amang situa Jimmy Fe Hutapea diudutima muse anon sian sahalak utusan parhalado upasahat tami tu amang sintua de lumban turuan. Shalom. Horas madi hita saluhutna amang inang nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Parjolo mahita mandok mauliate tu amata debata di bagasan Tuhan Yesus Kristus ulu ni huriai disiala asidot holong ni rohana nama ngiring daging dohot tondita di pardalanan ningoluta siganup ari boy hita horas jala marhahi pason tarlobi mai tongon di sadarion ala ni basa-basa Tuhan debata naung sahat tutu tohonan hasituau tuhami naonom suang songoni mulai ate godang ma hupasat hami dihamuna na huparsangapi hami amang inang pandita dohot parhalado huriata HKBP Bogor nang di amang inang punguan kor ama vokal grup ama kor gemende dohot kor calon sintua kelas B dot kelas C nang dihamuna nahu parsangapi hami amang inang ruas ni huria na ro marminggu di huriata sadarion suang songoni dihamu nahu parsangapi hami disude keluarga nami nama kaholongi hami alani tangyang munado, alani supporting munado, acara pasahaton tohonan hasituaon di sadarion, boy mardalan uli jala denggan. Amang inang nahu parsangapi hami, siana satoruk ni rohanami, hupangido hami, dohot hormat, asa toktong mian hamuna manangyakon hami asa amata debata mandongani jala mampargogoi hami di akatohonan na dipasatnai tarlu mobi saya di basa-basahon matu hami ton di parbadia namang gohi rohanami jala mangalehon rohana imbaru dohot tondi naim baru asa sahat huulahami tohonan nami botima mauliate. Horas marita saluna mewakili sudi perhalun ni huriatta kami perjulu pasahaton selamat matu hamu dongan nami situa naonom nama jalo tohonan di sadarion 2 tahun lebih hamu mersiajar nungarap hita sebetulna di konsistori jala hupamarat kami, hubari kami nunga tunguli pangulahonmu
mulu dilihat Tuhamu akka tugas. Toruk dorhamu. Pangoloi dohamu mulu dilihat forum Tuhamu akka tugas. Melihat marihamu ima harapan nang. Mulu nung si Tuhamu jangan kurang. Unang ala calu si tua burju nung si tua itor gawe daun dah lemu hohom mahamotong. Sintua idokon amang nakaneng bukan jabatan. Nang tabaku situa itu adalah predikat. Jadi mulu mangalak kahamu lokok do dihamu situa. Yang utama mai anggo bimbingan jamita sinakaning luar biasa. Doh tangyang tiki manabal ho nakaning. Dak kurang be. Tiopemu gabe bohalmu mangula diulamu. Rak mahita makubasi huriat tahun. Mula dong aka na berbeda pendapat biasa dui. Alai unang gabe basohot hamu mulodang dijalo dongan pada bukmu. Unang gabe suruh hamu sermon mulodang situju ham itu pada bukmu. Dah ikorak dohita. Ya, prinsipnya na melayani Tuhan itu hita, dang melayani pada teresot, dang melayani paraladu, na melayani Tuhan itu sepanjang masih benar menurut Anda itu adalah untuk kemuliaan Tuhan, go ahead lakukan. Ale pasah matong di bagasan holong dohot niat baik. Tuhamuna keluarga ni dongan namion. Rap dohamu nakaning dijulu nang pesu dia pehot amang uluat tangan na tuhamu alai dohok dohamu majalo tohonani alani dukung hamu ma nasida dang murah gabe keluarga ni situa dang murah gabe anak ni situa malah mungkin gabe sasaran do berengon nama boleh situa abaton HP dan anak dan mencerminkan unak sepesongannya borak doi alani margogo mahamu urupi hamu nasida molo au na julu awal satu sunarita he setiap mengulahu nau mulison inatta ijabu di pasingok dau nakaning cara majahami mahatopuk nakaning jubahmi dan kacikosada ima tugas muna enang doa mang sebagai keluarga asa makin uli pangulahon ni dongan nami situaun tu naasi tu arina mangihu tuhamu dongan na di sektor ni akka dongan namion hamudo memilih talakon gabi situa di sektormu jangan lepas tangan. Memang nunggu mersiajar na sidaon 2 tahun, ada yang tamat tapi, dang adong na tamat. Tanggung jawab muda do nasida asa tetap boy mangulahu donunay do denggan. Unang segar rohamu paingoton. Dah, jalo hamu nasida urupi hamu nasida. Tuhita peruas ni huriat tahun. Situan ni HKBP Bogor do halakon naonom. Dak situan ni sektor. Alin ini sudah do hita bertanggung jawab. Manang yakon nasida, mana kau kami sudah asa boy hulahu kami tohonan nami. Ima naboy hupasat kami margugu mahita dakolah kamu doa margugu mahita maulahu tohonan naborati. Alai bersama Tuhan pasti bisa kita lakukan. Horas. Maret de Mahita sian bukwede nomor 140 ano di ayat 4 jongjong mahamu saluhna Gir mahamu
Tatangyak koma piliata ale debata manami na di Banua Gijang hodo hararuan di saluhut silol lehon naringkan doho nasa uli basa na mauliutus upasat hami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom paso-paso mai jala ramoti asa hupar hasiak kami pilihanon pati bulhok karajom muri tonga-tongani huriam doho di portibion buhai marohanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gurang nisilol lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Aliaman amin di Banua Gijang sai pinurbadia magwarmu sai Roma harajom sai saup malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarion hangulua siapari sai sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami muna kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amin. Amin. Roma hita tujulak kamang do tamo kenang tajalang ma aka matai nata nang majalo tona situa aka anom sebelum majalang marputo majodoh sudia ka situ na majalo
tolong disingkirkan sebentar itu. Baru non Roma Hitam Jolo Manjalang. Kami serahkan ke vokal grup AMA karena ada 4 sintua yang ditabis dari Koramaya. Ayo, siapa? Hatta ini ho saya radot ima panjawon dialog laut si leho nasari tuho ikonido si barata-rataon dileho Tuhan de batadonan tuho don dihagogo ondohon aholongon nang pangaraga iyon diri peta
ton di halau. Hai di palua jalani jodoh hitam.